Hey. Hayi. Yedwa. Couch. Undilobola nini? Sendiyinto nje kule lali engenasidima. Sekungekho sendingenayo ne-confidence. Hayi, ngothukiwe. Ayengada kulobola. Kunzima. Yeyi, kubhatala. Into sewuyityile. Hayi, kunzima. Ungatshongo. Hayi. Intombam. Uthini qhagalaka? Hayi, ndithetha ngeswiti mna bethu. Oh. Uyimu. Kuthiwe yibhatali. Hayi. Ungekakwazi nokuyigodusa ke. Awunoyigodusa sewuyityile. Yansile qhagalaka. Hayi. Kuvela ndithi umuntu uzela inyoronyoro. Umthwala umuntu inyanga ezilithoba. Awunala mqhagalaka umncinci. Hayi, akujikele. Ngendoda angayaziyo. Emnyama, emhlophe yena. Awucingi ugadlelele umntwana. Awucingi ugadlelele umntwana. Nto emnyama engondliyo. Uchaba nozinzile uyamazi uqhagalaka utata. Thana wathela ngokumhlophe ndimnyama mna. Ulinyoronyoro nozinzile man. Ulinyoronyoro elilaziwayo elilasebunyoronyorweni. Uyinyoka. Fanele awondli. Intoni? Intoni? Ungazumazi uqhagalaka bangoka. Unempundu njandini nozinzile. Unempundu njandini nozinzile mna. Ngabe unguthini? Mna nozinzile. Ngabe unguthini? Ndityala imbewu yetapile zampha. Ndityala umbona ndizamele uba uhluthe. Ndikukhelela imifino nozinzile. Rha! Uzenza utese. Rha! Uzenza khamqhuthu ngam. Inobucinga bafana ba kungela xesha nongqawuse apha utyeba ngemifino kutyiwe i-ultraman ngoku. Uyayazi i-ultraman? Uyayazi laa nto ingcangcazelayo ityiwa ngeChristmas? Nozinzile ndawazi amarhebo la aqanda amarhebo udla ngozana nomntana. Ayisingomarhewu ke. Yiyogadi intona isekhalibhothini. Uzinzile ndayibona le nto yakho. Uyazazi ibliss. Yansile uqhagalaka. Uyazazi izintombeni. Ntombam, kanjani? Uyawukondla. Lo machina ke wena. Okusala uyawukondla lo machina.